بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул Хуласатул Адаб абулеб тӀехьалъул дарсаздасан кашфу вилаяталъул шартӀ гьечӀебилан бугин, жегиги кашфу гьечӀев хирияв вукӀуневин. АсхӀабазул гӀемерал кашфу гьечӀел рукӀанин, изну бугелацаги нафгӀу гьечӀони тулин абулел байтал нилъеца цӀалиялде щун ва гьел баян гьариялдеги щун. Нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ гӀадамаз кашфу абун рикӀкӀунеб жо, балъголъаби лъалев чилъун вукӀи, батӀа-батӀияб дунявияб дубаниб лъугьулеб жо лъай гьеце цогидаб, гьеб тӀарикъаталъул тӀухьдузда какараб букӀи. ХӀасан устарас Къуддиса сирругьу Танбигьу Саликиналда рехсулеб ккола, кашфу кӀиго куцалъ бугила, цо зулманиябги, цо нураниябги. Жакъасеб къуялъ гӀаммаб халкъалъ тӀалаб гьабулеб жо ккола лъикӀал чагӀаздасан зулманияб кашфу, ай, бецӀлъилъун жиб рикӀкӀунеб, Аллагьасул вализабазда аскӀоб. Нуранияб абунани, гьеб ккола чиясда тасбихӀ рагӀи ва Аллагьасдаса чи гъафуллъунгутӀи, даимго жив вукӀи хӀузуралда ва гьеце цогидаб. Танбигьу Саликиналде гьеб ХӀасан устарас Къуддиса сирругьу рехсулеб бугеб. Силкул ГӀайналда 166-абилеб страницаялда хъвалел ккола гьадинал байтал: «Ал-маръу», чийила, «магӀа ман ахӀабба», жиндие вокьарав чигун цадахъ вукӀунин абун. «Ан-нассу», насс, «сахӀхӀа», жиб чӀана, «каза», гьединан. «Фахтар», дуцайила тӀаса бище, «лаззан», яги жужахӀ, «ав жинанан», яги алжанал дуца тӀаса рище. Квешав чи гьудуллъун ккун гьев вукьун, мун вукӀайила дуниялалъул рукъубги ахираталъул рукъубги дуца балагь тӀаде цӀалевлъун, гӀазаб тӀаде цӀалевлъун, лъикӀав чи вукьун гьев гьудуллъун ккун, яги мун вукӀайила дуца дуего дуниялалдаги ахираталдаги баракатлъулевлъун. «Зата багьажатин», гьел алжаналгийила берцинлъиялъул бетӀергьанал, лъикӀав чи гьудуллъун кквеялдалъун Аллагьас дуе гьарурал. «Насабат тукъа илзамгьу», Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясда дуца тӀадчӀей гьабе, гьев ккве дуца. Цинги: «Айнал муттакъуна гъадан юкъалу», метер къиямасеб къуялъ абулила Аллагьасукьа хӀинкъарал чи кир ругел абун. Метер къиямасеб къуялъ абуларила бечедал чи кир ругел, хӀакимзаби кир ругел абун, абулила Аллагьасукьа хӀинкъарал чи кин ругел. «Фаттакъва», Аллагьасукьа хӀинкъи, «мин аълал карамати», гьеб буго караматазул бищунго кӀудияб. من أصغر الذنب, бищун гьитӀинаб мунагьалдасаги خف, мун хӀинкъа. وافعل, дуцаги гьабе, كمن سلف, церехун арал салафаз гӀадинан, بالخير, лъикӀалдалъун лъикӀаб гӀамал гьабе. لا ترض عنهم بالحكايات, мунги вукӀугейила гьел салафу салихӀуназул къисабиги рицун гьелдалъун гӀей гьабулевлъун. Жакъасеб къуялъ нилъ гӀадинан, المرء مع من أحب абун хабарги бицун, цохӀо хӀикаятазда гӀей гьабулевлъунги мун вукӀугейила. Гьебги кутакалдасан кӀвар бугеб рагӀи буго жакъасеб къуялъ нилъеда жиб лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Гьел байтазул шархӀалда гьелъие кьулеб баян ккола, ولهذا قيل, гьелъие гӀоло абуна, كن, мун вукӀа, طالب الاستقامة, истикъама тӀалаб гьабулевлъун. Истикъама гьеб ккола, шаргӀалъ дудасан тӀалаб гьабулеб жо дуца гьеб гьабулевлъун, гӀурхъулъа йиги гьечӀого, къайги гьечӀого, гӀарабалъ ифрат-тафритӀ жинда абулеб. ولا تكن, мунги вукӀугейила, طالب الكرامة, караматал тӀалаб гьарулевлъун. فربما اهتزت نفسك, цин-цинила дур напсалъ тӀалаб гьабизе бегьула, багъа-бачаризе бегьула гьеб. وطالبتك بالكرامات, жибги букӀине бегьула багъа-бачари гьабун дудасан караматал щве тӀалаб гьарулевлъун. وربك, дур БетӀергьанги вукӀун вугев хӀалалъ, خالق, мун вижарав, يطالبك بالاستقامة, Аллагьасда цеве мун витӀун чӀей дудасан тӀалаб гьабулевлъун. ولأن تكون بما يطالبك, мун вукӀила дудасан Аллагьас тӀалаб гьабулеб жоялдалъун مولاك, дур БетӀергьанас, منك, дудасан, خير لك, дуе лъикӀаб буго, من أن تكون, мун вукӀиналдаса, بما تطلبك نفسك وهواك, дур напсалъги гьаваялъги дудасан тӀалаб гьабулеб жо гьабулев вукӀиналдасаги дуе, дур Халикъ БетӀергьанас дудасан тӀалаб гьабулеб жо гьабулев вукӀин лъикӀаб бугила. Гьеб ккола ШархӀу Сиркул ГӀайналъул 176-абилеб страницаялда бугеб. Ва гьанир байтал ГӀабдулкъадири Сафадиясул кутакалдасан кӀвар бугел байтал руго: نسب التقى إلزمه, Аллагьасукьа хӀинкъарав чи кквейила. أين المتقون غدا يقال, къиямасеб къуялъ муттакъунал, Аллагьасукьа хӀинкъарал кир ругел абулила, فالتقوى من أعلى الكرامات, такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи бищун тӀадегӀанал караматасан кколила, карамат кколарила пулавалъул багӀаргьулул лъугьинаби, багӀаргьулил пулав лъугьинаби, цинги цӀурахинкӀазул къуркъби лъугьинари, къуркъбузул цӀурахинкӀал лъугьинари, цо-цо жагьилзабаз гьелги рицун, жал лъугьулел киналго вализаби, шайихзаби, къуркъбузул цӀурахинкӀал гьарулеллъунги, цӀурахинкӀазул къуркъби гьарулеллъунги, жал рукӀи тӀалаб гьабулеллъун лъугьулел киниги цо-цо гӀавамал, гӀаммаб халкъ. Ва хадубги من أصغر الذنب خف, бищун гьитӀинаб мунагьалдасаги мун хӀинкъа. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс абухъе, чанги кӀудияб мунагь букӀине бегьулила, цинги Аллагьасул разилъигун дандчӀвайдал, Аллагьас дуда тӀаса лъун тараб гъоб, чанги гьитӀинаб мунагь букӀизе бегьулила, Аллагьасул ццин бахъиялда дандчӀвайдал, кӀудиялъ гьабуларебги жинца гьабулевлъун. Гьелъ мун من أصغر الذنب خف, гьитӀинаб мунагьалдасаги хӀинкъайила, وافعل كمن سلف بالخير, цере араз гӀадинан лъикӀалдалъун гьабе. Хадуб гьабги кӀвар бугеб рагӀи нилъеца бицухъе, لا ترض عنهم بالحكايات, мунги вукӀугейила гьездасан мун разилъун чӀулевлъун цохӀо хӀикаятаздалъун. АсхӀабзабазул бицангӀай гьабун чӀана, вализабазул бицангӀай гьабун чӀана, шайихзабазул бицангӀай гьабун чӀана. Амма гӀибадаталъе цӀакъ бахъи гьечӀо гъосул, хӀалал-хӀарамалда гьуркьуб щибго батӀалъи гьечӀо гъосул, отчет хун буго, нилъее гьеб бициялъ щиб кьелеб? Исламияб дин цо чияс бицулеб буго, бицулеб буго, я как балеб гьечӀо гъос, я кӀал кколеб гьечӀо гъос, востоковедаз гӀадинан, щиб кьелеб гьелъ нилъее? Къиямасеб къуялъ гьеб лъай лъугьула нилъее хӀужжалъун, ва аварагас гьабулеб букӀараб дугӀаялъулъеги нилъ ккула, БетӀан Аллагьила дуца жив цӀунейила, من علم لا ينفع, мунфагӀат гьечӀеб гӀелмуялдасан, гьедин нилъер гьеб ккечӀого букӀине. وفي فتاوى العمرية, Фатавил ГӀумарияталда буго, Танбигьу Саликиналда ХӀасан устарас рехсулеб бугеб 228-абилеб страницаялъулъ: وأما الكرامة, карамат абунани, فليست, жиб гьечӀо, بشرط للمرشد, муршидасе шартлъун, لأن الكرامة, хӀалъунго карамат, ما نقلت عن الصحابة والتابعين, гьел караматал асхӀабзабасан ва гьезда нахъ рачӀулездасан накълу гьаричӀо, إلا عن بعضهم, цо-цояздасан гуруго. Гьеб хирияб тӀукӀаб жо букӀараб анани, нилъеда асхӀабзаби ратизе рукӀана гьел караматазул цӀураллъун. حتى لم تنقل عن الصديق الأعظم معه أنه أفضل الأمة, Абу-Бакар асхӀабасдасан гьеб накълу гьабичӀила жив умматалъул хирияв вукӀигун цадахъ. Гьел караматал гьесдасан накълу гьаричӀо. Гьеб буго Фатавал ГӀумарияталда хъвалеб. ХӀасан устарас гьединанго РухӀу Баяналдасан накълу босун хъвалеб буго Танбигьу Саликиналда 228-абилеб, 229-абилеб страницаялъулъ гьадинал рагӀаби: أن أفضل الكرامة, бищунго караматалъул хирияб, هو الاستقامة, витӀун чӀей буго. Истикъама. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хъвалеб ккола: عنوان الولي الاستقامة, вали вукӀиналъул гӀаламатасан кколила истикъама, Аллагьас бихьизабураб шаргӀалъул хӀудудазда витӀун чӀей, абичӀо кашфу букӀи бугин, караматал ругин гьеце цогидаб. Гьелъ РухӀу Баяналдаги хъвалеб ккола: أن أفضل الكرامة هو الاستقامة, бищун хирияб карамат гьеб бугила истикъама, витӀун чӀей. كما قالت به رابعة العدوية абухъейила. حتى أن بعض الأولياء, вализабазул цо багӀазалъ, لم يقبل الكرامة أصلا, аслуялдасанго гьел вализабазул цо-цоял ругила карамат жодоца къабулго гьабичӀел. ولم يشرب الماء, жодоца лъинги гьекъечӀел, الذي ارتفع من البئر, биър гъуялдаса тӀаде бурхун бачӀараб жодое, كرامة له, ай караматалъул рахъалъ. وقال, жинцаги абуна: لا أشربه إلا بإخراجي بيدي بالحبل والدلو, жинца гьеб гьекъезе гьечӀила жиндир кӀиябго квералъ кварги битӀун, галица бусун гурунин абун. Щай гурелъидал къануну сабабияталда вукӀи, гьеб буго лагъасул вазифа ишалдасан бугеб жо. Ва лагъасул вазифа ишалда вукӀи, гьеб ккола хирияб макъам чиясе, цоги-цогидал караматазул рахъалдасаги ва цоги-цоги кашфабазул рахъалдасаги. قال ГӀабдуллагьил Къуршияс абуна: من لم يكن كارها لظهور الكرامات, щив чи вугонигила жинда караматал рихичӀого, والآيات, цо жиндие лъугьулел гӀаламаталги, فهي أيضا سبب للشقاوة, гьеб бугила гьединанго чи къосиялъе ругел сабабаздасан. ولذا, гьелъие гӀоло, قيل, абуна: الكرامة حيض الرجال, карамат бугила бихьиназул как хвейин абун. Танбигьу саликиналда рехсулеб гьеб ккула РухӀу баяналдасан накълу бусун. Нижеда рекӀеда савларо ниж школалда цӀалулеб заманаялъго, гьеб ккула ниж анкьабилеб классалда цӀалулеб заман. Нижер русулъа цинги школалда цӀалулев васгун, нижедаса цересел курсазда жив вукӀарав школалда, ниж ана Ибрагьим Халил МухӀаммад къуддиса сирругьу зияраталъ. Ниж гьенире индал цадахъ вукӀарав лъугьана тӀарикъаталъул устарасдехун кашфабазул бицизе, караматазул бицизе. Цинги Ибрагьим Халил МухӀаммад къуддиса сирругьу гьесдехун абуна, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Танбигьу саликиналда рехсараб рагӀи РухӀу баяналдасан накълу бусун, нилъеца гьабсагӀат бицараб аль-карамату, гьединго кашфабигийила, хӀайзур рижал, гьеб бугебгойила бихьиназул как хвейин абун. Хадув гъов вас лъугьана цинги нахъ русуда, тӀарикъаталъул устарзабасан цо батӀа-батӀиял жал рицизе, хадубехун гъос кинабго рехунги тана, жакъа къуялъ Аллагьасда божуларин живин абун гаргадилевцин вукӀинеги вукӀула. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда инсанасда дин лъаларев заманаялъ ва диналъулъ бичӀчӀи гьечӀеб заманаялъ гьеб жиндие щвезегӀан вуцӀцӀун гӀаги чӀезе. ГьечӀеб заманаялъ чи лъугьула, диналдасан жив гаргадизе лъугьиндал, жиндидаго тӀаде балагь цӀалевлъунги, цогидал жинца балагьалъукье ккезарулевлъунги, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан. Сайру ва сулук абулеб тӀехьалда хъвалеб ккола, ли Къасим бни СалахӀуддинил Ханиясе жиб бугеб, живги хварав 1109-абилеб гьижриялъ, жинца мисал бачулеб буго. Цинги гьел кашфабазда, караматазда хадув улев чиясе, ще мисалалдалъун цӀикӀкӀун бичӀчӀулеб букӀиналъ. Гьеб буго ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Танбигьу саликиналдаги рехсулеб 229-абилеб страницаялъулъ. وقد مثلوا حال من وقف عندما ظهر له من الكرامات. Жодоца мисал бачана гьев чиясул хӀалалъе, жиндие караматал загьирлъарав, гьелда аскӀов живги чӀарав. بحال من, гьев чиясул хӀалалдалъун мисал бачана. طلب بيت الله الحرام, жинца КагӀба рукъалде сапар бухьун жив ине вугев. وسار مع الحجاج, хӀажизабигун жив иневги вугев. وقطع من الطريق أكثره, нухалдасан жинца гӀемерисеб нух къутӀунги бугев. فعند ذلك, гьелда аскӀов гьедин улаго, عرضت امرأة حسناء لم ير الراؤون مثلها, цинги загьирлъулейго хӀажизабазул къафилаялъе цо берцине гӀадан, жий гӀадинесе жодода йихьичӀей. فأدهشته, цинги гъой гӀаданалъ гъов чи хӀайран гьавурав ине вугев чиха. وأخذت عقله, гъосул гӀакълуги бусараб. فأراد الإقامة عندها ليمتلئ منها ويواصلها, гъосиеги бокьараб гъолда аскӀов чӀезе, жинца гъолдасан кеп бусун. فقام إليه أمير الحجاج, цинги гъоб къафилаялъул бетӀер жив чӀарав, цинги гъосда аскӀов жинцаги гъосдехун абун, وقال له: لا تقم هنا, мун гьанив чӀунгейила, гьей гӀадамалъ цингиха мун хӀежалдаса къутӀизе вугила, فتنقطع عن الحاج, хӀежалдаса мун къутӀула. Валакин киниги اذهب معنا, мун нижгун цадахъ хӀежалде а, وزر بيت الله, мун Аллагьасул рукъалде зиярат гьабулевлъунги вукӀа. فإذا رجعنا, нилъ нахъ руссулаго, تعقد عقدك, дуца цинги гьелъулгун магьари лъелин абун. وتدخل عليها بالحلال, хӀалалаб куцалъ мун гьейгун дандги чӀвалин абун. وإن أقمت, мун чӀанани, гьанив нухда хӀежалдеги инчӀого, فلا يحصل لك الوصال, дуе гьейгун дандчӀвазеги биччаларила. وإذا وصل لا بد بالحرام, дандчӀванани хӀарамго гурони гьебги букӀуларила, لا بالحلال, хӀалалаб куцалъги букӀуларила. فتنقطع, мунги къутӀун ккезе вуго عن بيت الله الحرام, Аллагьасул рукъалде зиярат гьабиялдасан, وتعصيه, мун Аллагьасе гӀасилъизеги вуго. فغلب عليه هواه, цинги дой гӀадамалъул рукьуде лъугьарав чиясда тӀад гьава бергьараб чурхул лаззат. وانقطع عن رفقته, гьудул-гьалмагъзабасан гъов къутӀун ккарав. فدنا منها, цинги живги гӀагарлъарав гъой гӀаданалде. وأزال البرقع عن وجهها, гьелъул гьурмадаса пардав нахъе инабидал, فإذا هي عجوزة مقلقلة الأسنان, цинги гъой йигоанила херай гӀадан цаби кьуркьурарай, قبيحة المنظر, жиндир сурат къабихӀай, منتنة الفم, кӀалиса квеша махӀ бугей, فندم حيث لا ينفعه الندم, гьанже пашманлъана гъо. Алдасан кепги щвечӀо, хӀажизабиги ун ав нахъги хутӀана, гьанже пашманлъана, لا ينفعه الندم. فأراد أن يلحق رفقته, гъосие бокьана доб жиндир къапилаялда нахъ гӀунтӀизе, فما قدر, хӀал кӀвечӀо. فصار يبكي الليل والنهار, живги лъугьана гӀодизе сордо-къоялъ. فالمرأة, чӀужугӀадан гьаб мисалалъулъ йигей, مثل лилкараматазе мисал ккола, Аллагьасде улеб нухалдаса чи дова гьанив вуссизавизе бегьулеб. Гьел ХӀасан устарас, قدس سره, Аль-Буружул Мушайядаталда рехсулеб ккола Дагъистаналъул гӀалимзабасан гӀалимчиясул цӀар, жив машгьурав тарихалъулъ гьевила, цинги кашфабаз жив ккукканин абун. Цинги караматалги батӀалъи гьечӀо. Гьелъ хъвана гьаниб: «فالمرأة مثل للكرامات», чӀужугӀадан йигила караматазе мисал, التي, гьедина гьел караматалги, يطلبها السالك, жиб тӀалаб гьабулеб, في السلوك, жиндир Аллагьасде улеб нухалъулъ. وبيت الله الحرام, доб КагӀбаялъул мисалила, مثل, мисал ккола, لحضرة القرب, Аллагьасде иналъе, Аллагьгун мун хӀузуралда вукӀиналъе бугеб мисал. وطريق الحاج, доб хӀежалъул нух, مثل, мисал ккола, لطريق القوم, тӀарикъаталъул агьлуялъ жиб къутӀун жал ине ругел, магӀнавияб куцалъ Халикъ БетӀергьанасулъ жал даимго хӀузуралда рукӀиналде, رضي الله تعالى عنهم, Аллагь разилъагийила гьеб хӀакъаб тӀарикъаталъул агьлуялдасанин абун. Гьеб буго ас-сайру ва сулукалда рехсулеб, ХӀасан устарас, قدس سره, жиндасан накълуги бусулеб бугеб. Гьединанго ХӀасан устарас, قدس سره, рехсулеб ккола: «إنما الكرامات», хӀакълъунго караматал, «قلة الحجب القلبية», рекӀел пардавал дагьлъи руго. Карамат щиб жо кколеб? Мун Аллагьасдасан бецц гьарулел рекӀел хӀужубал, пардавал гьел дагьлъи руго. «وحصول الجمعية برب البرية», Аллагьасдехун дур жамгӀият хӀасуллъи буго, ай дур ракӀ Аллагьасдехун буссиги бу. Дур ракӀ гьечӀого букӀине, дуниялалъул шагьаватазул кӀкӀалабахъ биххараблъун, доб тункӀил сечма гӀадинан. «والغيبة عما سوى الله تعالى», Аллагь гуребщинаб жоялдаса мун рикӀкӀалъиги буго, بمحو الكون كله عن صفحة القلب, рекӀел сафхӀаталдасан, тӀанчидасан кавну кинабго дур дуца инаби билкуллия тӀубараб куцалъ. РекӀехъ мун балагьараб заманиялъ, Аллагь абун гуруго, Аллагьасдехун вусси гуруго, тӀукӀа жо дуда бихьунгутӀи, тӀукӀалъ жоялде дур хиял буссунгутӀи, гьеб бугила карамат. Карамат кколарила цинги хадуе гъуба-гъуялъ лъуса-лъин кӀанцӀун къватӀи бачӀи. Карамат кколарила цинги дур хуриб хасало цинги хагъутӀуда пихъ бай. Кашфу кколарила цинги дуда, цинги цо фуланав мадугьаласул бикъулеб гӀакалъай лъица бикъулеб абун гьеце цогидаб. Гьел киналго жал ругила Аллагьасдасан жиндир лагъ машгъул гьавулел жал. Гьеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, «Танбигьу саликиналъул» 203 абилеб страницаялда рехсулеб, хӀакъикъаталда къукъал мухъазда жаниб бугеб гӀатӀидаб баян буго къварагӀарав чиясе. Гьединанго ГӀабдуллагь бин АсгӀад аль-ЯфигӀи абун жив машгьурав, рахӀимагьуллагь, гьес абулеб букӀаралдасан ккола, цинги жиндир тӀехьалъулъ «Нашрул МахӀасин» абун жинда цӀар бугеб, 59 абилеб страницаялда: «أقول», дица абизин, «وبالله التوفيق», Аллагьасдалъун бугила тавфикъ. «لا يلزم», тӀалъуларо, «أن يكون كل من له كرامة من الأولياء». Кинавниги чийила жиндие карамат бугев вализабаздасан вукӀине тӀалъуларо. Нижеда рекӀедаса уларо, 90-х годах, 90 абилеб санабазго, Махачкалаялда центральный машгиталда данделъи бугеб заманалъ, цогидаб нациялъул гӀалимзабасан цо гӀалимчи вахъана жив кӀалъазе, жинца устарлъиялъе цуясе хӀужжалъун чӀезабулеб букӀана досул хоб рагьидалила дов туричӀого вати. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, цинги АхӀулгохӀалда чанги чӀужугӀадан гьедин йикӀараблъи, амма гьеб хӀужжа кколареблъи устарлъун чи вукӀиналъе. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ абуна: «لا يلزم أن يكون كل من له كرامة من الأولياء». Кинавниги чи жиндие карамат бугев вализабасан вукӀи шартӀ гьечӀила, أفضل, хирияв, من كل من ليس له كرامة منهم, гьездасан карамат гьечӀездасаги. Карамат бугев хирияв вукӀи тӀалъуларила. بل قد يكون بعض من ليس له كرامة, цин-цин карамат жиндие гьечӀев чи вукӀи гьула, гъоздасан أفضل, хирияв, من بعض من له كرامة, карамат бугездасаги. وإنما الأفضلية, хӀакълъунго хиралъийила, تكون, жиб букӀула, بقوة اليقين, якъиналъул къуваталдалъун Аллагьасдехун бугеб, وكمال المعرفة بالله تعالى, Аллагьасдехун бугеб магӀрифат, лъай камиллъиялдалъун, магӀрифаталъулги даражаби рукӀула. فكل من كان أقوى يقينا, кинавниги чи жив якъиналъул рахъалъ къуватав, وأكمل معرفة, Аллагь лъаялъул рахъалъги камилав, كان أفضل, гьев хириявлъун жив вукӀула. قلت, дица абизин, гьеб Нашрул МахӀасиналда ЯфигӀияс рехсулеб. ولأن الكرامة, хӀакълъунго караматила, قد تقع لكثير من المحبين والزهاد, цо-цо зугьадазе, дуниял рехун тарал чагӀазе, цинги цо махӀаббаталъул агьлуялъе Аллагьасдехун рукьуда ругел, гьезие лъугьине бегьулила цин-цин карамат, ولا تقع لكثير من العارفين, гӀемерисел гӀарифуназе жиб лъугьинчӀониги, Дол зугьадазеги, мухӀиббиназеги, рукьул агьлуялъеги цин-цин лъугьулила карамат. والمعرفة лъай أفضل хирияб буго من المحبة рукьудасаги, ай доб зугьдалдасаги, махӀаббаталдасаги, гӀариф абун чи вукӀи, гӀарифунал абун чияздасан вукӀи, гьеб хирияб бугила عند الأكثرين гӀемерисезда аскӀоб. Нилъеца накълаби ще рехсулел, щайгурелъидал жакъасеб къуялъ гӀаммаб халкъалъул пикру букӀун караматги кашфуги гьечӀого гӀоларебин устарасейин абун. Гьелъ руго нилъеца рехсулел ругел чӀехӀе-чӀехӀиял шайихзабазул, вализабазул, гӀалимзабазул тӀухьдуздасан накълаби русун, нилъ рукӀине нилъеца цо жо абулаго лъан абулеллъун, жагьилаллъун гаргадулеллъун гьечӀого рукӀине. Фатавил ХӀадифияталда Ибну ХӀажар ал-Гьайтамияс рехсулеб буго, 564-абилеб страницаялъулъ суал кьулеб буго Ибну ХӀажарие: «هل أصحاب الكرامات من الأولياء؟» Караматазул бетӀергьанал вализабаздасан жал ругищила أفضل хириял, ممن لا تظهر على يده كرامة ظاهرة, загьирияб карамат жодор хъатикь загьирлъуларездасаги карамат загьирлъулел хириял ругищин абун. Жаваб кьулеб буго Ибну ХӀажарица: «ليس ذوو الكرامات, караматалъул бетӀергьаби гьечӀо, أفضل хириял من غيرهم, цогидаздасан, ай карамат гьечӀездасан, على الإطلاق, мутӀлакъаб куцалда, общий куцалда. بل قد تنبئ الكرامة, цин-цин караматалъ бицула عن ضعف اليقين أو همة, яги кӀвар, яги цинги якъин гъов чиясул загӀипаб букӀи. Ай, гъоб карамат букӀулила, Аллагьасул рахъалдасан цо чиясе кьулеб, цо чиясул гьиммат, кӀвар дагьлъараб махалъ, якъин загӀиплъараб махалъ гъосул гъоб цӀикӀкӀизе, цо лъималазе кампитал кьулеб киниги, дос малъарабги гьабизе, дов витӀунги чӀезе гьеб магӀнаялда. Ва фил Багьжати Санияталда рехсулеб ккола. ГӀан Аби СагӀидил Харразидасан, къуддиса сирру: «Лайсал камилу ман садара мингьу анвагӀал карамат», камилав чи гьечӀила жиндасан караматазул цо анвагӀал тайпаби лъугьарав чи. Ва иннамал камилу, хӀакълъунго камилав чи вугевго, аллази якъгӀуду байнал халкъ, халкъалда гьуркьу жугьуду чӀун вугев, ябигӀу ва яштари, бичулев, хисулев, магӀагьум, гьелгун цадахъ, ва ятазавважу, жинца чӀужуги ячулев, ва яхталитӀу биннас, гӀадамалгун журанги вугев, ва ла ягъфалу гӀаниллагьи лахӀзатан, лахӀзаталъ жив Аллагьасдасан гъафуллъизеги гъафуллъуларев. Ва гьазигьи гьия алхалватул хӀакъикъияту, гьаб бугебго хӀакъикъияб халват, алмушар илайгьа фи къавлигьи тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъулъ жинде ишараг бугеб, рижалун, гьел ругила бихьинал, ла тулгьигьиму тижарату ва ла байгӀун гӀан зикриллагь. Жалила, даран-базаралъ, бича-хисиялъ Аллагь рехсеялдасан гъафул гьаруларел абун. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, тӀарикъаталъул машайихзабаздасан накълу бусун рехсулеб къиса ккола, чи вихьанин абун, КагӀбаялда мугъги цун жинца гӀадамазул гӀарац бикъулевги, гьединанго чи вихьанин абунги Минаялда жинца чанго азарго диргьамалъе даран гьабурав, амма лахӀзаталъ жив Аллагьасдаса гъафуллъичӀев абунги. Гьеб ккола бищун тӀадегӀанаб макъам. Гьеб ккола доб хӀакъикъияб халват, жакъасеб къуялъ нилъеца хӀаракат бахъизе кколеб нилъ гьелде лъугьине. ومثله, гьелдаго релълъараб буго في تقريب الأصول абулеб тӀехьалъулъги, Багьжату Санияталда бугелда релълъараб. قيل, абуна, لأبي سعيد قدس سره гьесдехун: إن فلانا يمشي على الماء, цо фуланав чи лъеда тӀасан вилълъулев вуго абун. قال, гъос абуна: إن السمك والضفدع, ччугӀаги къверкъи, كذلك, гьединанго жиб билълъулила лъеда тӀад. وقيل, абуна: إن فلانا يطير في الهواء, цо фуланав чи зобалалъ вуржулев вугин абун. فقال, гъос абуна: إن الطيور كذلك, хӀанчӀиги гьединго руржанхъулин абун. وقيل, абуна: إن فلانا يصل إلى الشرق والغرب في آن واحد, цояв магъриб-машрикъалде лахӀзаталда жанив щулев вугин абун. Караматалъул рахъалъ. فقال, гъос абуна: إن إبليس كذلك, иблисги гьединанго щулила. فقيل: فما الكمال عندك؟ Цинги гъосдехун абулев, цинги камиллъи дуда аскӀоб щибхайин абулеб бу, цинги Аби СагӀидидехун. Гъос абулеб бу, قال, абуна: أن تكون في الظاهر مع الخلق, мун вукӀин вугила загьиралда халкъгун, وفي الباطن, батӀингун, مع الحق, Аллагьгун цадахъ. Гьеб бу ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Танбигьу Саликиналдаги рехсулеб, 134-абилеб страницаялъулъ нижехъ бугеб нусха халабун. وفي تنوير الصدر абулеб тӀехьалда бу 226-абилеб страницаялъулъ гьаб хадубехун рехсулеб. حفظ العبد, лагъас цӀуни, أدب الشريعة, шаригӀаталъул адаб. والوقوف, гьединанго чӀегилаго, بمكارم الأخلاق, берцинал тӀабигӀатаздалъун чӀеги. والاجتناب, рикӀкӀалъиги, من سفاسفها, гӀудурегӀанал тӀабигӀатасан рикӀкӀалъиги. والتحلية, жив вукӀиги жинца батӀин берцинабулевлъун, بالمراقبة في الأنفاس, жинца жиндир хӀухьелазда хадуб контроль абун. Гъафулгойищ улел ругел, гъафуллъичӀогойищ улел ругел абун. من أعظم الكرامات, бищун чӀехӀиял караматасан гьеб кколила. التي, гьединал гьел караматалги, لا يدخلها مكر ولا استدراج. Гьеб караматалъулъе я макру, я Аллагьас чиясул хӀалбихьи лъугьуларила. Амма жакъа гӀаммаб халкъалъ рикӀкӀунел кашфабиги караматалги, гьеб бугила чанги лагъ жинца гуккизе рес бегьулеб, доб хӀежалъул мисалалда дов чи жив гуккарав киниги. Ва гьединанго гьеб Танвиру Садралда бугеб ккола: «إن الولي لا يجب عليه إظهار الكرامات», валиясда тӀадаб гьечӀила жив вукӀине жинца жиндир караматал загьир гьарулевлъунин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Раббанияс, къуддиса сирругьу, жиндир цо-цо мактубатазда хъвалеб ккола гьадинал рагӀаби: «الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى، ليطيب قلب الأخ الأعز السيد مير محمد نعمان ракӀ лъайла, وليعلم, жиндаги лъай, أن ظهور الخوارق والكرامات, хаварикъалги загьирлъи, хаварикъалги ай гъосул хъатикь хӀасуллъулел, ай гъосул хъатикь хӀасуллъулел батӀа-батӀиял жал, ليست, жал гьечӀо, من شرط الولاية, валилъиялъул шартӀалдасан. كما أن العلماء ليسوا مكلفين بحصول خوارق, гӀалимзаби жал гьечӀеб кинигийила, жодода тӀад гьабун, цинги хаварикъал хӀасуллъи, ай караматал хӀасуллъи. والأولياء, вализабиги, أيضا, гьединго, ليسوا, жал гьечӀо, مكلفين, жодода тӀад таклиф лъураллъун, بظهور الخوارق, ай караматал жодохъ загьирлъиялдалъун. فإن الولاية, валилъи, عبارة, гьеб ккола, عن قرب إلهي, Цинги жалла султӀанугьу, магӀнавияб куцалъ чи Аллагьасде гӀагарлъи. Юкриму бигьа авлияагьу, Аллагьас гьелдалъун жиндир вализаби хира гьарулел. БагӀда нисяни савийи, Аллагь гуреб цугидаб жу жодода кӀучараб заманалъ, цугидаб жу жодо рекӀелъа араб заманалъ. Гьеб буго гьаниб нилъеда лъазе кколеб караматасан, иншааллагьу тагӀала, хутӀараб нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. Нилъер дарсил заман гьаниб лъугӀулеб букӀун, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.